Amerikar hamla Iranor luksán. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Breaking news, aijja 22 tarík Jun 2025. US President Donald Trump or hókumotor torfóttun héndilla military operation solaiyóne, hawai jahaz loiyóne héndilla Iranor nuclear facility, nuclear héndilla banade factory tinnán zagar modde hamla goijjé de híbar modde furafuri kamiyab óiye buli hoi US President Donald Trump or torfóttun adiya kanuni statement or modde elan goijjé. US President Donald Trump or torfóttun Iranor tinnán zaga zinor modde nuclear banade héndilla factory modde hamla goijjé de hín luksán óiye buli hoi zaga hínor nam de óiye de ér bútore ek lombor modde Fordo de, dui lombor modde Natanz de, tin lombor modde Esfahan hóde zaga hínor modde beca beci luksán óiye buli yó US President e elan goijjé. Héndilla ehónor time or modde Amerikar hotá Irane no fúnedde óile muúmikká aró beca beci luksán foóñsaiyóne zaibo buli yó President Donald Trump or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine. Ar side or torfóttun Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu r torfóttu yó honó hálotor modde Iranore nuclear banaitó no dibo ar Iranor uore muúmikká beca beci dhañr hamla gorí zaibolla buli Amerika de Israelor torfóttun toiyarit loibo de híyan zana giyé. Héndilla Israelor fúañti Amerika cámil ódde óile héndilla kessú dec ókkole Iranor fúañti sáñt dibo buli hoil, hoil de héndilla dec íne aij foijjonto Iranor fúañti honó ekkán sáñt diyé de nái, aij foijjonto leká de hotá huwár modde time félai di félaidde híyan zana giyé. Alhamdulillah, Irane zeddúr fare eddúr nize mehénnot goríyóne Israel de Amerika loi defense gorér. Ehónor time or modde Iranor bútore soledde lorair mamelare hól gorí zaibolla buli European Union de héndilla beca beci powerful dec loiyóne mocora gorí zaibo. Héndilla Israelor torfóttun Iranor uore hamla goijjé de íbar modde 400 or uore foijjonto Irani decóitta moot óiyóne 3000 or uore foijjonto zohómor gáli óiye buli yó Iranor hókumotor Foreign Minister Said or torfóttun héndilla UN or modde perecanir sáñte aros goijjé. Muúmikká Israel de Amerika miliyóne Iranore beca beci luksán gorí zaibo. Héndilla Amerikar hotá Irane no fúnedde óile muúmikká aró beca beci zorurot lage de héndilla torikale hamla goríbo. Héndilla plane tinnán loi, héndilla plane loi zaiyóne Iranor uore hamla goijjé de plane hín de asé wafes Amerikanor modde aái faijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de US Iran report. Myanmar Arakan State ot de héndilla Bormar bútottun genocide de kotole am zulum háiyóne héndilla border line de, háñçar line de, jañsor line Malaysia zobinor modde foóñsai de héndilla Rohingya refugee de Bormar decóitta refugee ókkol héndilla Malaysiar bútore hókumotor torfóttun Immigration Department zibá operation solaiyóne héndilla IDC Immigration Detention Center or modde lamba time foijjonto Malaysia zelor bútore bon gorí raikké de héndilla Rohingya de, Rakhine de, Burma de, Kachin de, héndilla Shan de, Muing de, oinno aró zat ókkol Malaysia zelor bútore beca beci mara dóra, zulum gora, héndilla oinno kisimor insane no goré de héndilla torika loi zulum ókkol gorí aiyér buli yó insaniyotor hókor dái Fortify Rights or director Matthew torfóttun Malaysiar hókumotore aros gorér, zin Rohingya de, Rakhine de, oinno Bormar refugee ókkolore zulum gorédde hínore bon goríbolla de, ar hítarare muúmikká honó ekkán rasta gorí hól goríyóne zelottún eri dibolla de, héndilla zelor bútore zin zulum gorér hínore zoldi bon goríbolla dorhás goijjé. Yián óiye de Fortify report. Bangladesh Nationalist Party zibá BNP r toitta zimmadar Mister Tarek Rahman de BNP r Secretary General Mister Fakhrul Islam Alamgir or torfóttun Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole am zulum háiyóre héndilla 1.4 million, 13 lakor uore foijjonto kemor bútore lamba foijjonto perecani hálotor modde mukabela gora foredde héndilla Rohingya ókkolor mamelare hól goríyóne modot gorí zaibolla de héndilla BNP r torfóttun Rohingyar fúañti hámica sáñt dibolla de Rohingya ókkolor mamela Bangladecolla din bodin fuñza boni aiyér ar tará kemor bútore yó beca beci norom de perecani hálotor modde asé de híyanor fúañtine. Héndilla BNP r Secretary General Mister Alamgir or torfóttun Bangladecor toitta hókumot Chief Advisor héndilla interim government Doctor Muhammad Yunus or hañsé de héndilla fura duniyar world leader ókkol de international community ókkolore héndilla Rohingyar mamelare zoldi hól goríyóne decór right edde izzot edde hefazoti entezam loiyóna, ziín Bangladecót fori asé hítararé nizor wotónot Arkan State or modé dibolla buli BNP r torfóttun toitta hókumot edde fura duniyar hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtena. Héndilla BNP r acting chairman Mister Tarek Rahmanor torfóttun héndilla Bormar zalem hókumotoré saf dibolla de, Rohingyar right edde azadire wafes dibolla de, ar ítararé nizor decót loi zaibolla buli BNP r torfóttun dorhás goijjé. Ar Rohingyar hálot becá beci hóraf ói aiyér dé híyanor uore BNP ye becá beci sinta gorér, muúmikká Rohingyalla buli honó ekkán azadi fade héndilla torika loi ham gorí zaibolla yó kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé BNP Bangladesh report. Myanmar Arkan State or bútore soledde mabalar edde héndilla Arkan State ore Mogor dháiye kobza gorí raikké dé hítarar de héndilla Bangladecór toitta hókumot edde UN edde Amerikanor hókumotor ambassador torfóttun Mogor dháille miliyóna Rohingya ókkolore Arkan State or modé wafes loi zaibolla buli becá beci zoruri, ar Mogor dháille Bangladecór hókumot loi miliyóna Rohingya ókkolore wafes loi zaibolla buli becá beci zorurir sáte hól goríbolla buli Amerikar hókumotor torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fúañtena. Héndilla Rohingyar mabalar uore Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Interim Government Doctor Muhammad Yunusor hókumot edde héndilla Mogor dháille loina duibaror uore foijjonto boithókot mocuwara goijjé dé íbar modé Rohingya ókkolor mabalare hon torika loi hól gorí loi zaibo, ar híyanor uore Amerikaye becá beci aroz gorér Mogor dháille mili Rohingyar mabalare hól gorí Bormar modé wafes loi zaibolla buli. Mabala yiánor uore añára dec bidecót asé dé Rohingya dhái ókkolottún becá beci bafon sa, muúmikká Rohingya ókkolore Arkan State or modé wafes loi zaibolla kucíc gorí dé íbar modé Rohingyar mabalare hon torika loi hól gorí loi zaibo, ar híyanor uore Amerikaye becá beci aroz gorér Mogor dháille mili Rohingyar mabalare hól gorí Bormar modé wafes loi zaibolla buli. Mabala yiánor uore añára dec bidecót asé dé Rohingya dhái ókkolottún becá beci bafon sa, muúmikká Rohingya ókkolore Arkan State or modé wafes loi zaibolla kucíc gorí dé íbar modé Rohingyalla hoddúr safety, Rohingyalla hoddúr right edde, Rohingyalla hoddúr azadi de, Rohingyalla hoddúr decór hók faibo dé híyanor uore sinta gorón ar Bangladecór hókumotor uore yó aroz gorón. Yián óiye dé BBC report. Alhamdulillah, onora beggúnore cúkuriya. Arkan Times team or torfóttun hóborore sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya. Onora beggúnore Arkan Times Media r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya onora beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.